Бу күннэргэ Амма улууһун Бөтөҥ орто оскуолатыгар улуустааҕы эдэр педагогтар форумнара ыытылынна. Тэрээһиҥҥэ уопуттаах уһуйааччылар, бэтэрээн учууталлар, өрөспүүбүлүкэ бастыҥ психологтара эдэр педагогтарга бэйэлэрин билиилэриттэн, опыттарыттан үллэһиннилэр. Форум хайдах ааспытын улуустааҕы филиалбыт сырдатар. Улууска саамай элбэх эдэр учууталлардааҕынан биллэр Бөтүн орто оскуолата бу күннэргэ улуустааҕы эдэр педагогтар форумнарын тэрийэн ыытта. Форуму оскуола эдэр педагогтара бэйэлэрэ толкуйдаан оскуола коллективын көмөлөһүннэрэн ыыттылар. Форуммут сыала-соруга диэн эдэр учууталлар бэйэ-бэйэлэрин кытта билсиһии, опыт атастаһыы уонна программатын кинилэргэ эмиэ Google таблицанан эрдэ опрос ыыппыппыт, туохха кыһалҕалаахтарын, тугу истиэхтэрин баҕаралларын, ол түмүгүнэн программа аттарыллан оҥоһуллунна. Ол курдук икки күннээх форумҥа улуус 33 эдэр педагогтара мустан уопуттаах учууталлар аһаҕас уруоктарыгар, маастар-кылаастарга сырыттылар, ону таһынан республика бастыҥ психологтара кыттыылаах бэсиэдэҕэ араас практикумнарга кытыннылар. Бастакы кылаас учууталыгар аһаҕас уруогар сылдьан кэллибит. Онтон наһаа үчүгэй уруок буолан ааста. Бэйэбэр саҥа методикалары ылынным, хайдах саҥа оҕолору кытта хайдах муну үлэлииргэ игин. Маны тэҥэ эдэр педагогтар Капустик диэн билсиһии биэчэрин тэрийэн бэйэ-бэйэлэрин кытта ыкса билсистилэр итиэннэ хамаанданан туок оонньууга кытыннылар. Бу форумҥа мин саҥа опыт ыла кэлбитим. Саҥа билиини уонна учууталлар бу биһиэхэ учууталлар уроктарар ханнык методтары тутталларын, ханнык технология тутталларын үөрэтэ кэлбитим. Уонна саҥа билсии-көрсүү. Онтон форум иккис күнүгэр араас эйгэ специалистара кэлэн эдэр дьоҥҥо бэйэлэрин сүбэлэрин-амаларын биэрдилэр, опыттарыттан үллэһиннилэр. Бүгүн бу форумҥа аттестация туһунан эдэр үлэһиттэрбитигэр үс сылга диэри стажтаах үлэһиттэрбитигэр кэпсээтим. Аттестацияны барааһын уопсайынан требованиета 14 сылтан уларыйбакка турар эрээри буоллар, госуслуга киириэҕиттэн ылата, былырыыҥҥыттан ылата барыта госуслуганан биэрэр буолбуттара. Инньэ гынан кэккэ ыарахаттардах уонна уопсайынан хаҥа аҕалааччылар бастаан үлэлээччилэр аттестацияҕа ыҥырыктык долгуйаллар баралларыгар. Түмүккэ эдэр специалистар форуму салгыы сайыннаран, Илин эҥэр улуустарын хабан киэҥ тэрээһини ыытарга баҕа санааларын эттилэр. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.